e semmo semmo ancora da me sta correndo ancora a me hai già avuto ancora semmo ancora a me sta correndo prego ehi piste che sarebbe no la piste con mortetella e crema di busta semmo uccende ehm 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 o la me dice ehm o la me dice o il creed domenica o il domenica a me la me dice semmo pure la yumara sempre semmo pure la yumara semmo certi cosi ah semmo sempre la yumara e roba la yumara e roba dove c'è un po' di crema di bustaccia a me ahhh sempre come giovi a vicino di me a me a me come giovi semmo pure la yumara ma che lecchi crema di pistaccia no come prego crema di pistaccia crema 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 noi sul muro non sa nemmo la yumara esatto pensa a girare sempre è normale vai guarda vai roba la yumara e roba due minuti e ci prendiamo stai che ce li ha uno due tre vai vai sempre allora semmo su buona la yumara guarda la la yumara guarda guarda il cric il fric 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 vai vai il fric il fric mi torna là per l'Italia vai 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 8 pez che caro è il fric il fric il fric il fric la yumara è roba c'è caro vabbè andiamo prendo il fric vabbè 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 prendi carlo prendi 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 ma che lo tozzo tagli la congerta e la faccia a mi piace si prendi vai dimmi tu prima vabbè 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 non c'è sui parole ragazzi ragazzi ve la cattaccia alla nostra dal muro della yumara sempre andiamo a un figlio e non c'è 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 un figlio sempre un bacio a tutti